Hello guys, welcome back to my YouTube channel. To aji moi khabole ase yate boil aro salad aro etu chutney ase. Etu la chutney to Ao manu khan para bishi khai etu la to na. Nagamese aro English para kina mati najane moi etu la pata la nam to, hoile bi Ao kotha to rupchi mati etu la pata ke to na. Rupchi aro mushroom la chutney ase etu. Aro yate ase guru la pet la nari khan ase. To apni khan ke bana la to dikhai dibo bhabiche, hoile bi moi bi time bi pa nai, etu para apni khan ke bana la to dikhai nai. Next time para moi dikhai dibo. Moi la purana la video te bi moi dikhai na ase etu bana la to. To chalo shuru kuro de. First bite. Guys, last bite. So guys, mitha para khaina khotom kurise. Apni khan video toh bhal lage toh morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro apni khan moi la channel toh notun ase toh morom para subscribe kuri dibi de, koina etu koi di ase. To aji karne video te iman hi. Thank you so much for watching my video and God bless you all. See you in next video. Bye bye.